Зынаргъ ӕмбӕстӕгтӕ, уӕ изӕр хорз! Эфиры информацион рауагъд «Абон», студийы Гӕбӕраты Иринӕ. Хъӕлдзӕг, хӕларзӕрдӕ ӕмӕ ӕгъдауджын адӕймаг ахӕмӕй баззайдзӕнис, Цыхуырбаты Батрадз чи йӕ зыдта, уыдон зӕрдӕтӕ. Хъыгагӕн, уымӕн а зӕххыл бирӕ рацӕрын нӕ бантыст, нӕ сыххӕст сты йӕ рӕсугъд фӕндтӕ дӕр. Батрадз хъӕбатырӕй фӕмард сӕрмагонд хӕстон операцийы, фӕлӕ йӕ рухс ном цӕргӕ баззайдзӕнис йе ввахс адӕмы зӕрдӕты. Батрадзӕн абон фӕстаг хӕрзбон загъта нӕ исӕн къорд дӕр. Абон йе нусон бынатмӕ фӕндараст кодтой сӕрмагонд хӕстон операцийы хайадисӕг Цхуырбаты Батрадзы. Фӕстаг хӕрзбон зӕгъынмӕ йӕм ӕрбацыдысты республикӕйы къухдариуӕгад, хӕстӕджытӕ, ӕмгӕрттӕ. Президент Гаглойты Аланы номӕй бинонтӕн загътой мӕсӕллӕйы ныхӕстӕ. Цхуырбаты Батрадз райгуырд 1983-ӕм азы. Райгуырӕн бӕсты хъахъхъӕныныл слӕууыд 11-ӕм астӕуккаг скъола. Каст куы фӕцис, уӕд ӕфсады баслужбӕ кӕныны фӕстӕ. Службӕ кодта цыппӕрӕм ӕфсӕддон базӕйы. 2023-ӕм азы сӕм ӕрсидтысты сӕрмагонд хӕстон операцийы хайад исынмӕ. Уӕззау зиан ссыди та афтӕ заджынӕн. Нӕ рӕстӕджы мӕнӕн хӕлӕджы не хсӕнӕй ссӕуы Цхуырбаты Хсары лӕппу Батыраз. Исы дзӕбӕх хъӕбултӕ, дыууӕ лӕппу мӕ иу чызг. Ӕмӕ сын тынг ныфс ӕвӕрдтон, кӕмӕндӕр зыдтон, дыууӕ институт фӕджынӕ, дыууӕ профессионджынӕ. Фӕлӕ хъыгагӕн сӕ мӕнӕ фӕсайдта. Тынг уарзтон техникӕ, мӕ сӕ ремонт кодтон бедертӕ, бемпетӕ. Ам-иу ссыдис шӕфӕй, мӕ той нысхос кодтой, мӕ той фӕстӕмӕ аздӕхти. Мӕ бон дам нӕу, мӕ дам ме мбӕлтты сылгоймаг нон. Батрадз уыд хъӕлдзӕг, хӕларзӕрдӕ, чи йӕ зыдта, уыдоны зӕрдыл баззайдзӕн ӕгъдауджын ӕмӕ намысджын лӕппуйӕ. Хорз лӕппу кӕуыди, мӕнӕ версидыл зыны, лӕггад кӕнут. Тынг хорз лӕппу уыди, зӕрдӕхӕлар, хиуӕттӕ уырзаг. Ӕмӕ мӕнӕ не хсӕнӕй, нӕ хъӕлӕджы мӕнӕ рӕстӕджы ссӕуы. Алкӕмӕн дӕр тынг зын уыди. Алчидӕр фӕмаст кодта, алкӕ зӕрдӕ фӕрыстысты. Ӕмӕ взонг лӕппу уыди. Мӕнӕ Лен апрель сыххӕстой 42. Рухсаг у, цуцик лӕгӕй был журын дӕр нӕ, фӕлӕ дыроччӕн дӕр гӕнӕн нӕй. Афтӕ домунд ӕмӕ Фӕндараст у, фӕкӕрӕзти куыд сӕрмӕтӕ бирӕ. Дӕ сывӕллӕттӕ, дӕ мӕсчество дӕ Йе мбӕстагон хӕс сыххӕст кодта, хъыгагӕн, йӕхи уды аргъӕй. Бузныг ныййарджытӕн, Фыдыбӕстӕйыл иузӕрдион аккаг хъӕбул кӕй схъомыл кодтой, уый тыххӕй, банысан кодта Уӕрӕсейы хъахъхъӕнынады министрады цыппӕрӕм гвардион ӕфсӕддон базӕйы командиры хӕстӕ ӕххӕстгӕнӕг инӕлар Раджаб Алиев. Дорогие родные и близкие, командование и весь личный состав 4-й российской военной базы выражает соболезнования и с вами вместе переносит эти тяжелые минуты, секунды горя. Батраз прошел службу достаточно по времени и годы. С 2018 года он проходил службу военнослужащим по контракту. За весь период долгой службы своей был примером для молодых солдат, служил честно и добросовестно, помогал своим командирам, младшим. Своим отношением к службе он всегда пользовался большим авторитетом. Личный состав базы всегда Батраза будет помнить. Для него, он для них в сердцах будет жив. Спи спокойно, Батраз, пусть земля будет пухом. Цхуырбаты Батрадзыл цыд 42 азы, 2023-ӕм азы президент Гаглойты Аланы бадзырдмӕ гӕсгӕ хорзӕхджын ӕрцыд Фыдыбӕсты хъахъхъӕнӕджы майданӕй. Йӕ фӕстӕ ныууагъта ӕртӕ хъӕбулы. Дарддӕр кӕнӕм информацион рауагъд. Журнал «Русское слово» в Южной Осетии радон номеры презентаци. Уый уагъд ӕрцыд нӕ паддзахадон университеты ӕмӕ ӕрӕмбырдуӕвджыты рдыгӕй банысан ӕрцыдысты журналы ахсджиагдзинад, стӕй уырдӕм цы ӕрмӕджытӕ хаст ӕрцыдысты, уыдон дӕр. Журналы презентацимӕ фӕхуыдтой нӕ исӕн къорды дӕр. Зонадон-методикон ӕмӕ ӕхсӕнадон литературон журнал «Русское слово» в Южной Осетии дыууынӕстӕм номыры фӕрстыл мыхуыргонд ӕрцыд Советон адӕмы уӕлахизы 100 азы сыххӕстыл ӕрмӕджытӕ Джусойты Нафийы 100 азы юбилейы цытӕн уацтӕ, Джыккайты Шамилы сфӕлдыстадыл уацтӕ ӕмӕ бирӕ ӕндӕр цымыдисон ӕрмӕджытӕ. Радон номыры презентаци ӕрцыд Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты. Хайад дзы райстой республикӕйы уӕлдӕр ахуыргӕнӕндоны ректор Тереты Вадим, Хуссар Ирыстоны Уӕрӕсейы минӕварады уынаффӕгӕнӕг Денис Федоров, Цхинвалы Уӕрӕсейаг хӕдзары сӕргълӕууӕг Сергей Комиссаров, ахуыргӕнджытӕ, студенттӕ ӕмӕ скъоладзаутӕ. Мы представляем 28-й номер журнала. Я хочу думать, что наш журнал занял место свое почетное, узнаваемое место в русском мире. Мир, который мы принимаем и частью которого мы себя ощущаем. Это светлый мир, огромный мир, в котором самое главное – это человек, его чувства, его ценности, его ощущения, его бытие. И эти ценности дороги для нас, южных осетин. Поэтому журнал мы представляем как транслятор духовных ценностей русской культуры. Журнал 2013 азӕй фӕстӕмӕ парахат кӕны Хуссар Ирыстоны Уӕрӕсейы уырыссаг ӕвзаджы ахуыргӕнджыты ӕхсӕнад. Ис дзы бирӕ традицитӕ, сӕ иу алы номырӕн дӕр презентаци, конференци ауадзын. Проект рӕзы кусджыты сфӕлдыстадон гӕрӕнтӕ журналы редакци ӕмӕ авторты руаджы. Признательность президенту нашей страны Алану Эдуардовичу Гаглоеву. Он почетный член нашей организации, и я знаю, и при встрече он часто говорит о том, что следит за деятельностью редколлегии, за деятельностью ассоциации, и всегда поддерживает все наши лучшие события, ключевые мероприятия и, конечно же, выход каждого номера журнала. Хочу поблагодарить, конечно же, Марата Ленуровича, который активно всегда интересуется жизнью журнала, развитием журнала. Хочу выразить благодарность Владимиру Тазовичу Тетееву. Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты ректор Тереты Вадим бузныг загъта президент Гаглойты Аланӕн Уӕрӕсейы Федерацийы минӕварадӕн Хуссар Ирыстоны Уӕрӕсейы хӕдзар Цхинвалы ӕмӕ фонд Мир Мост Осетиян журналы редакцион къордӕн се ххуысы тыххӕй. Еще раз, конечно, слова благодарности в адрес руководства Ассоциации преподавателей русского языка и литературы, президент Зарина Константиновна Тедеева и фактически все, кто принимает непосредственное участие в деятельности вот этой ассоциации, ну и непосредственно все те, кто принимает участие в издании этого журнала. Также хочу высказать слова благодарности в адрес руководства республики. Они уделяют постоянное внимание деятельности и Ассоциации преподавателей русского языка и литературы, деятельности университета. Уӕрӕсейы минӕварады уынаффӕгӕнӕг Денис Федоров банысан кодта уырыссаг ӕвзаг ӕмӕ литературӕйы ахуыргӕнджыты ассоциацийы ӕнтыстджын архайд. Уый йӕ раныхасы ӕрвылхатт дӕр банысан кӕны Уӕрӕсейы Федерацийы минӕвар Хуссар Ирыстоны Марат Кулахметов дӕр. Кокойты Анжела, Кокойты Александр, Тадтаты Заринӕ, информацион рауагъд абон. Сӕ спортивон цӕттӕдзинад азӕй-азмӕ кӕны хуыздӕр. Ленингоры фӕсивӕд стыр цымыдисдзинад ӕвдисы стъолы теннисмӕ ӕмӕ ерыстӕ равдисынц хорз бӕрӕггӕнӕнтӕ. Афтӕ уыд ацы хатт дӕр. Районы уагъд ӕрцыд радон турнир спорты ацы хуызӕй ӕмӕ ӕвзонг спортсментӕн уыд хорз ӕнтыст. Уӕлахиздзаутӕн раарфӕ кодта нӕ къорд дӕр. Ленингоры фӕсивӕдон спортивон скъолайы стъолы теннисы секцийы хъомылгӕнинӕгты хсӕн уагъд ӕрцыд ерыстӕ Фыдыбӕсты хъахъхъӕнӕджы боны бӕрӕгбоны фӕлгӕтты. Спортивон мадзал уагъд ӕрцыд ӕмгъуыдӕй фӕстӕдӕр районы ахуырадон уагдӕтты карантины мадзӕлтты тыххӕй, загъта спортивон уагдоны директор Бестауты Казимир. Помимо воспитанников ДЮСШ, секции настольного тенниса, который у нас функционирует в селе Орчосан, в селе Цинагар и в поселке Ленингор, также в турнире приняли участие все желающие школьного возраста. В ходе таких мероприятий мы выявляем сильнейших спортсменов, которых уже включаем в состав сборной Ленингорского района для дальнейших выступлений в соревнованиях республиканского масштаба. Турнир ӕрӕмбырд кодта стъолы теннисы уарзджыты, кӕцытӕ ерыс кодтой хӕларадон уавӕры хуыздӕр хъазӕджы титулыл. Ерысты тӕрхонгӕнджыты фӕстиуджытӕм гӕсгӕ фыццаг бынат бацахста Ника Свимонишвили. Гуцаты Дзамбулат уыд дыккаг бынаты, Куыдзеты Артур та бацахста ӕртыккаг бынат. Чызджыты хсӕн фӕуӕлахиз ис Двалишвили Мариам. Ленингоры районы фӕсивӕды стыр цымыдис ӕвдисынц ацы спорты хуызмӕ. Архайынц зӕрдиагӕй ӕмӕ сӕ цӕттӕдзинад кӕны бӕрзондӕй-бӕрзонддӕр. Уый та бафиппайын вӕййы сӕ ерысты рӕстӕджы, банысан кодтой сӕ ахуыргӕнджытӕ. Бӕрӕгбӕтты цытӕн спортивон ерыстӕ поселочы спортивон скъолайы ауадзынц арӕх. Систы традицион ӕмӕ ӕрбангом кӕнынц спорты хицӕн хуызтӕ чи уарзы, уыцы фӕсивӕды. Кокойты Анжела, Мамытаты Геннадий, Тадтаты Зарина, информацион рауагъд «Абон». Ӕмӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм 11 марты нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис ирд боныгъӕд, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 17 ӕхсӕвы 2 градусы. Ирд уыдзӕн Дзауы районы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 15 ӕхсӕвы 1 градус. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис Къуайсайы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 11 ӕхсӕвы 1 градус. Ленингоры районы дӕр ирд боныгъӕд, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 10 ӕхсӕвы 3 градусы. Ирд уыдзӕн нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 10 ӕхсӕвы 2 градусы. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Албон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕдыл нӕ радон фембӕлдмӕ.